Meyve var mı meyve? Arkadaşlar şimdi başlayacağım. 2 dakika bekleyin. 2 dakika sonra. Müsaade eder misiniz? Başkanım, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Protokol üyeleri, değerli idare amirleri ve basınımızın değerli güzide mensupları. 21 Mart Dünya Ormancılık Günü nedeniyle Karasu Orman İşletme Müdürlüğümüzce fidan dağıtım törenine hoş geldiniz. Dağıtım törenine şereflendirdiniz. Bu manada her zaman sizleri göremediğimiz için 2-3 cümleyi de kendimizi hızlıca anlatmak istiyorum. Ormanlar bildiğiniz gibi bizim ülkemizin akciğeri, bilinen şeyler. Nasıl ekmek, su gibi yaşadığımız, yaşarken kullandığımız şeyler varken farkında olmadan her zaman kullandığımız masamız, kalemimiz, oturduğumuz sandalyemiz yine ormanlarımızdan üretilmekte. Bu nedenle Kuzey Yarımküre'nin ilkbaharın başlangıcı olan 21 Mart Dünya Ormancılık Günü'nü kutluyorum. Orman, su varsa hayat var sloganımız bizim bakanlığımızın sloganı. Bu slogan çerçevesinde yine çok Su Bakanlığı'na bağlı meteoroloji günümüz de 23 Mart üst üste aynı günlere tesadüf ediyor. Bu konuda da o tesadüfü ileteyim. Ayrıca 21 Mart biliyorsunuz baharımızın, baharın başlangıcı, kardeşliğimizin başlangıcı. Bu manada inşallah Karasu Orman İşletme Müdürlüğümüzün ormanlık sahalarımızda da bizim orman ağaçlarımız fındık ağaçlarıyla da kardeş olur, beraber yaşar ümidini taşıyoruz. Bu nedenle ayrıca biz 2014 yılında onu da hatırlatayım, orman köylüsüne 600 milyarlık iş yaptırdık. 63 adet güneş enerjisi taktık. 12 adet sığırcılık, 4 adet de fenli arıcılık kredisi verdik. 2015 yılında da 10 tane süt sığırcılığı kredisi vereceğiz. 4 adet arıcılık kredisi ve 7 adet de sobalı mantolama kredisi vereceğiz. Orman teşkilatı olarak dünyada geri kalmamayı, hatta ileri gitme yolundayız. Bu gaye ile orman yangınlarıyla en hızlı şekilde uydudan izlenen araçlarımızla müdahale eden duruma geldik. Orman yollarımızın tamiri, bakımı, yeni yolların yapımı, yangın emniyet yolları, sanat yapıları, üst yapıları, bunları da gerçekleştiriyoruz. Biyolojik mücadele kapsamında kuşların yuva yapması için 500 adet kuş yuvası dağıttık ve biyolojik mücadele kapsamında da 7 adet adacık yöntemiyle bu orman zararlarını yok edecek parazitleri ürettik. Kendimiz üretiyoruz. Kendi böceklerinden kendi parazitlerini üreterek mevcut böceklerin yemesini sağlıyoruz. 2014 yılında 193 hektar sahayı gençleştirdik. 2015 yılında da 46 hektar saha gerçekleştireceğiz. 2015 yılında şu ana kadar Mart ayı itibariyle 250 bin tane fidan diktik ve dikimini gerçekleştirdik. Bal ormanını da 16 bin tane fidan diktik. Şu anda Mart ayı itibariyle rekor düzeyde Karasu'ya 270 bin adet fidanı toprakla buluşturduk. Evet, bakanlığımızda Cumhuriyet tarihimizin en büyük ağaçlandırma hamlesi yapıldı. Bu hamle gereğinde 3 milyona yakın fidan dikildi. Biliyorsunuz mesire yerlerimiz var. Bunların takibini gerçekleştiriyoruz, yapıyoruz. Kestane eylem planı gereği 6 bin tane Kurudere'ye kestane diktik. Bir kan bir fidan kampanyası bağlamında kan verenler için fidan dikiyoruz. Evlilik ormanı projesi yaptık. Bundan sonra Sayın Başkanımızın da bilgisi var. Evlenenlerle beraber talep edenlere fidan dikimini gerçekleştireceğiz. Evet, genel manada bilgilerimiz bunlar. Yani kısaca toprağın uyan, bunun içerisinde sedirimiz var, mazı var, akçaağaç var, dış budak var. Bunların dağıtımını gerçekleştireceğiz. Sayın Kaymakamım arz ediyorum. Teşekkür ederiz. Hazır mı bu? Sayın Kaymakamımız, evet. Oğlum şöyle gel oğlum. Şöyle gel. Fidan almak isteyen kim var? Bir tane fidan almak isteyen. Gel hacı abi. Bu mazı. Kaymakam Bey. Bakıyorsun bak. Pardon şefim. Şöyle. Teşekkür ederim. Tamam, bir kişiye daha vereyim. Tamam, buyurun efendim. Gel. Sen de gel. Geç Kerem gel. 5 tane istiyorum. 5 tane mi istiyorsun? Nereye dikeceğim bunu? Nereye dikeceğim? Ya sen bak büyüklerden mi istiyorsun? Evet, yok. Büyüklerden verelim bana. Sembolik, şimdi sen bunu tut da fotoğraf çekilelim. Tamam, bu amcaya büyüklerden ver. Tamam, Arkadaşlar. evet, reis bey. Buyur başkanım. Bana sen bunu
Başkanım veriyor. Ahmet dayıya versin. Hüseyin aldın ha. Abi sen şöyle gel. Ya oğlum bak. Şuradan bir. Tut, sıkı tut. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Gel abi gel. Gel. Sen ne elbette adamsın maşallah. Ya baksana bu tarafa. Ne kızıyorum? Hayır kızmıyorum canım. Bakacak sadece. Müdürüm buradayız. Şöyle bir tane de ben Müdür bey versin. Efendim. Evet, buyurun. İyi kardeşim sen ne yapıyorsun? Başkanım. Evet. Başarım. Başkanım. Evet ben muhtarıma vereyim. kapağı açın arkadaşlar. Arkadaşlar kapağı açalım. Evet. O orman fidanı var burada. Sadece yok. Aslında gibi söyledi. Kemal abi. Bunlar ötede ya. Yok bir dur. Hangisini alacaksınız? Bayan hangisini? Hangisini alacaksınız? Selvi var, Selvi var. Öyle yok. Adam tanımıyor niye gel gazeteyi? Bilmiyor ki ya hangisi. Ne? Bilmiyoruz da. Onlardan sen ne yapıyorsun gülüm? Sen bırak. Tabii. Sen. Hazır.